Moi bhabna na thaka la maiki aru najan maiki ekjon para Facebook te moi ke log kurise. Tai para moi ke bishi morom kure. Etu para moi juntu kotha kuri na 2 saal hoise. Aru tai para moi ke bishi morom la kotha kuri thake. Hoile bi tai dusra mota khan logote jai ase. Hoile bi moi tai ke khushi pa time te tu recharge tu 2 saal tu moi hari thakise. Etu para tai la naam tu ek bar hudise moi jun khushi pa time te. Etu piche te tai la naam tu moi bi pahorise. Pahoria piche te shadi khan te ki hoise, moi la recharge maiki ena koise. Dunia te moi ke khushi pai thaka maiki ekta ase. Tai moi ke call kuri thake moina moina te. Moi notha tak kuri thake. Apni khan bi jani na thake pare. Etu tu kon ase koile to, etu tu hodai moina te call kuri thaka to company ase. Hodai rati bhungile to andhera hoi jai. Etu nisna maiki para moi ke chari dia para to moi la mon to pura andhera hoi jai. Aru moi pakai na khaile to moi ke to anda khai. Sob manu para koi, biscuit hi mitha ase koi, kunba to mangso hi mitha ase koi, kunba to muthu hi mitha ase koi. Etu nohoi. Apni khan ke muchur para kuntu jaga te kamuribo, etu jaga te nail para ekbar khujabi to bishi mitha ase. Aru taste bi taste ase. Khawte bi bishi etu para moja hoise. Sathi khan, maiki hobi mota hobi, apni duijon morom kuri na ase koile to, apni duijon la kahani tu muk bahar te ketia bi nolabi. Sathi sathi khan majot te, Facebook te, WhatsApp status khan te duijon la photo bishi nahalibi. Duijon la life history tu manu ke olabole kam nai. Duijon hodai profile te maiki tu mota la ase, mota tu maiki la photo hale. Ena na thakibi. Single ase nisna single type te thakibi. Single thaka nisna. Ase, etu machis tu bishi chutu ase moi na kore. Etu tu chutu nohoi. Etu para apni khan ghor jolai dise koile, nohoile ki ki kurise koile to, etu ke to pani para bhat bhijabole na pare. Etu machis tu chutu dikhe, hoile bi etu la power tu bishi ase. Etu nisna moi bi maiki khan line te jaise koile to, moi la mon bi power bishi ja ase.